Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina wa Maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man da'a bi da'watihi wastanna bi sunnatihi ila yaumi liqa'i rabbih wa ba'du. Anak raja memakai katun dipakai di hari raya. Anak raja memakai katun dipakai di kayu arah. Saya tak lagi berpantun, sudah dihabiskan pengacara. Setakat menjawab pantun sahaja. Sebab di bumi Melayu kata orang tua-tua dulu bila ada pantun mestilah dijawab walaupun agak sekali sahaja. Yang berhormat Tuan Haji Khalid bin Abdul Samad, Menteri Wilayah Persekutuan. Yang berbahagia Datuk Nur Hisham bin Ahmad Dahlan, Datuk Bandar Kuala Lumpur dan isteri. Yang berbahagia Datuk Seri Mazlan bin Lazim, Ketua Polis Kuala Lumpur dan isteri. Hadirin hadirat, muslimin muslimat, yang besar tak dihimbau gelar, yang kecil tak dapat disebut nama, tuan-tuan, puan-puan, datuk-datuk, datin-datin, insya-Allah semua kita yang hadir malam ini dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Esok subuh malaikat yang menjaga malam ini ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala, "Hai malaikat, apa kerja umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam malam tadi?" Kata malaikat, "Mereka berkumpul beramai-ramai ya Allah. Berkumpul di masjid biasa, berkumpul di surau biasa, tapi berkumpul di stadium bola sepak luar biasa." Apakah mereka bermain football? Tidak. Apakah mereka melakukan sesuatu perbuatan yang mungkar? Bukan. Apa kerja mereka berkumpul? Mereka berkumpul berselawat, mereka berkumpul bersilaturahim, mereka berkumpul menjalin ukhuwah Islamiyah. Maka insya-Allah majlis kita malam ini majlis yang dibanggakan Allah kepada para malaikat. Inni ja'ilun fil ardi khalifah. Aku ingin menciptakan manusia di atas permukaan bumi ini, kata Allah Subhanahu wa taala. Apa kata malaikat? Ataj'alu fiha, kenapa engkau ciptakan mereka ya Allah? Man yufsidu fiha, mereka hanya akan membuat kerosakan. Wa yasfikud dima, mereka hanya akan menumpahkan darah, mereka akan berkelahi dan berperang saja. Apa jawab Allah? Allah tidak marah. Inni a'lamu ma la ta'lamun, aku lebih tahu, kamu tak tahu. Kamu belum tahu mengapa aku ciptakan mereka, nanti kamu baru tahu. Saat ini, malam ini, tarikh 2 bulan 2 2020, tanggal cantik bagi siapa yang nak menikah, tapi dah lalu dah. Malam ini Allah tunjukkan manusia datang, apa yang mereka inginkan? Mereka hanya ingin mendengar, mereka hanya ingin bersama berkumpul, mereka hanya ingin mensyukuri nikmat Allah Subhanahu wa taala atas keselamatan negeri, kedamaian tempat kita. Di tempat lain banyak orang yang ketakutan sebab perang, ketakutan gempa, ketakutan bencana, ketakutan musibah. Tapi kita di tempat yang aman, damai, mensyukuri nikmat Allah. Allah berfirman dan berjanji, la in syakartum, kalau kamu bersyukur, la azidannakum. InsyaAllah dengan kesyukuran kita malam ini di masa-masa akan datang, Allah tambahkan lagi lah nikmat keselamatan ini lebih-lebih di masa akan datang insyaAllah. Amin ya rabbal alamin. Tajuk kita malam ini mahabbah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mahabbah kecintaan kita, kasih kita kepada Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai pemangkin keharmonian antara kita di negeri Malaysia, bil khasnya lagi di Kuala Lumpur ini. InsyaAllah yang menyatukan ada sahabat Nabi berkulit hitam bernama Bilal bin Rabah, bukan orang Arab. Ada sahabat Nabi yang kaya raya daripada Quraisy berkulit putih, Utsman bin Affan. Ada sahabat Nabi yang datang dari Parsi, Persia, Salman Al-Farisi. Ada sahabat Nabi yang datang dari Rom, Suhaib Ar-Rumi. Ada sahabat Nabi yang datang dari Afrika, Miqdad bin Aswad. Ada sahabat Nabi yang datang daripada berbagai macam negeri, bahkan ada yang Yahudi, Abdullah bin Salam. Apa yang membuat mereka bersatu?
Apa yang membuat bersama Abu Bakar Siddiq dengan Bilal bin Rawah? Yang membuat mereka bersama tak lain tak bukan adalah mahabbah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Agaknya itu juga yang membuat kita bersama malam ini. Itu yang membuat kita berkumpul malam ini. Bila dilihat daripada asal muasal jauh, Abdul Somad datang dari Pulau Sumatera, Riau, datang ke Semenanjung. Kita berbeza warga negara, kita berbeza nationality. Apa yang membuat kita bersama malam ini? Almar'u ma'aman ahab, orang akan bersama dengan siapa yang dia cintai. Maka membuat kita bersama adalah seperti tajuk kita malam ini, mahabbah, cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Datang seorang sahabat yang berkulit hitam, budak miskin, hamba sahaya, memeluk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manakala dia peluk erat, Nabi bertanya, kenapa engkau peluk aku dengan amat sangat kuat? Dia menjawab dengan melelehkan air mata, aku takut di dunia ini aku melihat engkau, di dunia ini aku memeluk engkau, di akhirat nanti belum tentu berjumpa dengan engkau ya Rasulullah. Nabi menjawab, almar'u ma'aman ahab, orang akan bersama dengan sesiapa sahaja yang dia cintai. Bila kita cinta kerana Allah, bila kita bersama kerana Rasulullah, malam ini kita datang melangkahkan kaki, menghayungkan tangan, mendengarkan telinga bisikan hati kerana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. InsyaAllah kita pun nanti di surga Jannatul Firdaus akan bersama dengan dia, insyaAllah. Amin ya Rabbal Alamin. Tidak ada kecintaan, keinginan, cita-cita yang paling besar dari orang beriman kecuali keinginan bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Malam ini saya dipersamakan Allah dengan Menteri Wilayah Persekutuan. Gambar-gambar rasanya dah diambil. Yang belum mengambil gambar tolong ambil. Kita nak share, like and share. Bila saya balik ke Pulau Sumatera, Indonesia, ke Riau, saya akan bercerita, aku baru saja balik dari Kuala Lumpur. Ustaz Abdul Somad di Kuala Lumpur bersama dengan siapa? Bersama dengan Datuk Menteri Wilayah Persekutuan, bersama dengan Datuk Bandar Kuala Lumpur, bersama dengan masyarakat muslimin muslimat. Walaupun kebersamaan kita hanya 60 menit, kebersamaan kita yang hanya sekejap, tapi menjadi kebanggaan. 20-30 tahun akan datang, gambar-gambar ini akan ditengok, akan dilihat oleh anak cucu Abdul Somad. Mereka akan bangga, datuk kami dulu pernah datang 02022020. Kebanggaan dia. Aku bangga punya datuk kami Abdul Somad sampai ke Kuala Lumpur. Dia berbicara di depan stadium, ramai orang masa itu, Masya Allah, Tabarakallah, ramai. Kebersamaan yang sekejap pun menjadi kebanggaan, kesenangan hati dan kelapangan jiwa. Bagaimana agaknya kebersamaan kita dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka syarat ingin bersama Rasulullah SAW itu ada 5. Inilah yang akan saya bahaskan pada malam ini. Yang pertama, syarat, kata Allah Subhanahu wa taala, qul, katakan ya Muhammad, qul, bila disebut dengan huruf qaf di dalam leher, qul, katakan ya Muhammad. Tapi bila lafaznya tidak fasih, dia kata kul, kul, makanlah ya Muhammad. Oleh sebab itu kita betulkan tajwid bacaan Quran kita. Kul, katakan ya Muhammad, in kuntum tuhibbunallah, kalau memang betul kamu cinta kepada Allah, fattabi'uni, ikuti aku. Satu-satunya jalan selamat di hadapan Allah hanya dengan mengikuti jalan yang ditempuh oleh Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya manakala Nabi SAW sampai ke Taif, dilempar mereka dengan batu dan kayu, basah tapak kakinya, basah terompah kayunya kerana darah. Maka saat itu dia pun menepi ke sebuah batu. Lalu kemudian datang seorang lelaki bernama Adas. Adas membawakan setangkai anggur, lalu kemudian dia berikan kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manakala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam memegang setangkai anggur itu, dia petik sebutir anggur, dia akan masukkan ke dalam mulutnya. Manakala sebelum masuk ke mulutnya dia katakan bismillah. Bismillah. Mendengar itu Adas terheran. Dia kata, min aina anta, dari mana engkau berasal?
Mengapa engkau bertanya? Sebab penduduk negeri ini tiada satupun yang makan mengucapkan nama itu. Mereka kalau makan, makan saja. Oleh sebab itu bila kita tengok ada kawan jiran nanti dia makan saja, berarti dia orang Taif. Orang Taif ini bila mereka makan tiada menyebut nama Allah. Tapi engkau berbeza, manakala engkau petik anggur itu, kau masukkan ke dalam mulutmu, kau berkata Bismillah. Dari mana engkau datang? Kata Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aku datang dari kota Makkah Al-Mukarramah. Aku datang dari kota Makkah. Lalu kemudian Nabi bertanya, engkau datang dari mana? Adas menjawab, aku datang dari Ninawi. Ninawi Irak, jauh dari Taif, berkilo-kilometer baru sampai ke Taif dari Irak. Engkau datang dari mana, Adas? Aku datang dari Ninawi. Apa kata Nabi? Engkau datang dari Ninawi, kampungnya Yunus bin Matta. Kemudian Adas bertanya, dari mana engkau tahu Yunus bin Matta? Kata Nabi SAW, Yunus bin Matta akhi, Yunus bin Matta itu saudaraku, dia Nabi dan aku pun Nabi. Adas bersimpuh, mencium kepala Nabi, mencium tapak tangan Nabi, mencium kaki Nabi. Masjid Adas masih tegak berdiri, saksi sampai hari ini. Taif 92 km dari kota suci Makkah Al-Mukarramah menunjukkan ada orang yang berjumpa sekali dengan Nabi, tapi sempat mencium kepala Nabi, mencium tapak tangan Nabi, mencium kaki Nabi. Dialah orang yang paling beruntung. Tapi ada pula orang yang menengok Nabi sedari kecil lagi. Bahkan ketika dia lahir, Nabi berikan sumbangan amat sangat besar. Datang seorang perempuan pulang ke rumah, memberikan kabar berita gembira. Wahai Muhammad, wahai Abu Lahab, anak saudaramu baru saja lahir. Lelaki apa perempuan? Seorang lelaki baru saja lahir. Maka saat itu dia juga berkata, wahai Suwaibah, engkau yang membawa berita gembira ini. Adikku sudah lama mati, Abdullah, tapi aku gembira kerana anaknya sebagai pengganti. Saudaraku itu sudah lama mati, tapi hari ini aku bahagia kerana anak saudaraku menggantikan saudaraku. Maka sejak malam ini engkau tak lagi menjadi budak. Pergilah engkau sejak malam ini tidak lagi menjadi sahaya. Dari kecil dia sudah tengok anak saudaranya itu. Tapi manakala Islam datang, apa kata dia? Alihada jama'tana, apakah untuk ini kau kumpulkan kami ya Muhammad? Tabban laka ya Muhammad, celaka engkau ya Muhammad. Saat itu juga Allah membalas, tabbat siyada abi lahabin wa tab, ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, sayasla naran dzata lahab wa imra'atuhu hammalatal hatab. Satu surah untuk dia. Padahal manakala Nabi kecil dia berbahagia, Nabi besar dia pandang di pelupuk mata, disayang kerana dia anak saudara, tapi berakhir dengan neraka jahanam. Tapi ada orang yang berjumpa sekejap mata, tapi dia sempat mencium kepala, tangan dan tapak kaki baginda Nabi besar Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana dengan kita? Ada setengah orang berkata mengutuk takdir, aku ni tak bertuah Ustaz Abdul Somad. Kenapa aku hidup di zaman hari ini? Kenapa tak hidup di zaman Nabi? Kenapa tak hidup di zaman Adas? Kenapa tak zaman Abu Bakar Siddiq? Andailah aku hidup di zaman Adas, tentu aku lebih beriman daripada Adas. Orang yang mengutuk nasib seperti ini, maka jangan mengutuk takdir. Boleh jadi bila engkau hidup di zaman Abu Bakar, engkau belum tentu mengikut Adas dan Abu Bakar. Boleh jadi engkau mengikut geng Abu Lahab dan Abu Jahal. Oleh sebab itu bersyukurlah kepada Allah. Sebab manakala Nabi SAW tegak di atas mimbar, Nabi melihat aku sedang berada di hadapan haud. Nabi naik ke atas mimbar kota Madinah, Masjid Nabawi, khasnya lagi di Taman Raudhah. Ma baina baiti wa mimbari, antara dinding rumahku dengan mimbarku, raudhatun min riyadul jannah, satu di antara taman-taman surga. Nabi tegak di atas mimbar dan Nabi berkata, aku sedang melihat haud. Haud adalah telaga. Siapa yang minum di telaga itu la yasma'u fiha abadan, dia tidak akan haus untuk selamanya di padang terik, di padang mahsyar yang amat panas terik itu. Lalu ketika itu Nabi berkata, aku memandang ada haud. Sahabat tak melihat, karena penglihatan itu hanya dikhaskan oleh Allah dengan wahyu daripada Allah. Wa ma yantiqu 'anil hawa, dia bicara tidak mengikut hawa nafsunya. In huwa illa wahyun yuha, melainkan wahyu dari Allah Subhanahu wa taala. Aku memandang di hadapanku ada haud, ada telaga.
telaga Al-Kautsar. Inna a'tainakal kautsar, kami sudah berikan engkau Al-Kautsar ya Muhammad. Apa kata Nabi SAW? Nanti akan ada orang yang minum di telaga itu, dan manakala dia minum, la yazma'u fiha abada, dia tidak akan haus untuk selamanya. Maka sahabat bertanya, siapa yang minum dari telaga itu ya Rasulullah? Ikhwani, saudara-saudaraku, mereka yang akan minum dari telaga itu. Kamikah itu ya Rasulullah? Antum ashabi, kamu sahabat-sahabatku yang minum di telaga itu nanti. Ikhwani, saudara-saudaraku. Siapa ikhwani itu ya Rasulullah? Amanubi walam yarawni, mereka percaya kepada cakapku, mereka percaya kepada sunnahku, walaupun mereka tak pernah memandang aku, tak sezaman denganku, tak pernah memegang tanganku, tak pernah bersalaman dengan aku, tak pernah mencium kepalaku, tapi mereka percaya kepadaku, dan mereka akan minum dari telaga itu. Agak-agaknya yang disebut Nabi itu adalah kita, insyaallah. Yang tak menyebut amin pun masuk juga ke dalam, dengan syarat keyakinan dan kepercayaan bahwa kita 1400 tahun selepas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hari ini 1441. Maknanya apa? 14 abad kita lahir selepas Nabi, tapi kita dirindukan oleh Nabi. Patah giginya, berdarah keningnya, berdarah tapak kakinya, berdarah terompahnya di Taif. Datang sahabat, berdoalah ya Rasulullah. Kalau engkau berdoa, kau panjatkan doa. Di kulli nabiyyin da'watun mustajabah, setiap nabi ada doa-doanya yang makbul. Kalau engkau berdoa, sama seperti doa Nabi Nuh, tenggelam semuanya. Kalau kau berdoa, sama seperti kaum-kaum yang lain, rata mereka dengan tanah. Berdoalah ya Rasulullah. Apa kata Nabi? Doa yang mustajab itu aku simpan. Aku tidak bacakan doa itu supaya mereka mati rata dengan tanah, tapi aku simpan doa itu untuk apa? Syafa'atan li ummati yaumal qiyamah. Aku simpan doa itu supaya menjadi syafaat bagi mereka pada hari kiamat. Belum ada kita di atas muka bumi ini, belum ada dalam bentuk darah, kuku, daging, belum ada dalam bentuk manusia yang nyata di atas muka bumi, tapi dia sudah pikirkan kita, dia cinta kepada kita. Malam ini kita balas cintanya itu dengan berselawat. Malam ini kita balas kasih sayangnya itu dengan berselawat dan berkumpul. Mudah-mudahan malam ini kita dipandang oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Malaikat datang membawa selawat kita dari Kuala Lumpur, dari semenanjung Melayu sampai ke kota Al-Madinah Al-Munawwarah. Ketika kita berkata assalamu alayka ya Rasulullah, assalamu alayka ya Habiballah, assalamu alayka ya khaira khalqillah, assalamu alayka ya safwatallah, assalamu alayka ayuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Saat salam itu kita sampaikan, dibawa oleh malaikat. Saat selawat kita bacakan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, maka selawat kita itu dibawa oleh malaikat. Inna salatakum ma'rudatun alayya, selawat kamu akan dibawa oleh para malaikat ke makamku, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa kata sahabat? Kaifa salatuna ma'rudatun alayka, bagaimana selawat kami dibawa kepada engkau padahal engkau sudah mati, padahal engkau sudah hancur dimakan tanah. Bagaimana mungkin selawat kami dibawa kepada engkau ya Rasulullah? Apa jawab baginda? Innallaha harramal arda ajsadal anbiya, Allah mengharamkan tanah memakan jasad para nabi. Jasad nabi tak dimakan cacing tanah. Sampai salawat kita. Itulah mengapa dalam salawat, dalam salat kita bersalawat, dalam salat kita berdoa, dalam salat kita mengucapkan salam. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayka ya Rasulullah. Mudah-mudahan salawat dan salam kita malam ini dibawa ke kota Al-Madinah Al-Munawwarah insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Man shalla alayya salatan, sesiapa yang berselawat kepadaku satu kali sahaja, sallallahu alaihi biha asyra, Allah balas 10 kebajikan-kebajikan. Wa hutat anhu asyara sayiat, dihapuskan 10 silap salah dan dosa-dosa. Wa rufi'an lahu asyara darajat, dinaikkan 10 darajah tingkatan kemuliaan-kemuliaan. Mudah-mudahan selama ini yang sakit-sakit disehatkan Allah Subhanahu wa taala. Selama ini yang sempit kehidupannya dilapangkan Allah Subhanahu wa taala. Itu semua barakah daripada solawat yang dinyanyikan oleh grup anasyid tadi, yang dilantunkan oleh anak-anak kita muda belia tadi. Itu semua adalah solawat
Ya Hanana, ya Hanana, ya Hanana, ya Hanana. Saya tak hafaz yang lain, itu saya baca. Itu pun sebenarnya isinya tak lain tak bukan adalah solawat, solawat, solawat. Melantunkan solawat dengan lagu-lagu baik, tidak ada salahnya. Kita tak boleh salahkan orang. Bila kita tak suka lagu, kita solawat lurus-lurus saja. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Tapi ada orang, setengah orang, dia bila rasa selawat hanya lurus-lurus saja, keras hati kata dia, maka melunakkan, melembutkan hati, dia masukkan nahawan, dia masukkan sika, dia masukkan soba, dia masukkan jaharka, dia masukkan husaini, dia masukkan hijaz, ada irama-irama, dia masukkan lagu-lagu, lantunan-lantunan yang indah. Laqad zayyana as-samaa ad-dunya bi zinatinil kawakib. Kalau langit-langit boleh dihiasi dengan bintang gemintang supaya mata memandang langit indah cantik. Kalau mata suka melihat lampu-lampu yang indah, mata suka melihat warna-warna, gambar-gambar yang elok dipandang mata, maka begitu juga telinga suka kepada suara-suara yang merdu, suara-suara yang indah. Maka kalau boleh menghiasi mata, maka boleh juga menghiasi telinga. Itulah agaknya yang membuat kita larut hanyut dalam cinta kepada Rasulullah malam ini, dengan anasyid, dengan salawat, dengan lantunan lagu-lagu, dengan lantunan suara-suara yang indah. Maka insya Allah yang menikah, yang walimah, yang akikah, yang khitan, itu juga kita panggil, kita jemput grup-grup ini. Insya Allah grup ini tidak hanya hadir untuk program hari jadi wilayah, tapi juga untuk program-program walimah, untuk program nikah, untuk program akikah. Betul? Apa nama grup ini? Hah? Yalah, elok grup. Firqah grup pencinta salawat. Maka pemuda-pemudi belia, hadirin hadirat, muslimin muslimat yang sudah mendengar malam ini, dengar baik-baik. Bila ada walimah di rumah, anak akikah, anak khitan, anak menikah, jemput mereka. Bersetuju atau tak setuju? Panggillah, panggil, jemput, datang ke rumah. Insya Allah barakah turun. Sebab apa? Sebab diisi dengan solawat. Ini yang pertama. Apa tanda mahabbah kepada Rasulullah? Tanda mahabbah adalah memperbanyak solawat. Berzikir belum tentu sampai. Kalau ada orang banyak berzikir, subhanallah bihamdihi subhanallahil azim, subhanallah bihamdihi subhanallahil azim, subhanallah bihamdihi subhanallahil azim, belum tentu sampai. Kalau ada orang berkata afdhalul dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah, belum tentu sampai. Tapi solawat pasti sampai, 100% solawat pasti sampai. Kenapa? Karena kalau zikir untuk dia, subhanallah untuk dia, alhamdulillah untuk dia, Allahu akbar untuk dia. Tapi manakala dia berkata Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, untuk dia nun yang jauh di sana, dan Allah pasti kabulkan, kerana Allah berjanji wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Apa yang kau mau pasti aku akan beri. Dan Allah kalau sudah berjanji, Allah tidak akan ingkar janji. Innaka la tukhliful mi'ad. Ada orang yang banyak beristighfar, astaghfirullah, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Hanya dosa yang diampuni Allah. Tapi orang yang bersalawat, huttat anhu asyara sayiat, dosa diampunkan, diberikan Allah syafaat, diberikan Allah subhanahu wa ta'ala darajat, diberikan Allah subhanahu wa ta'ala aqrabu majlisan, majlis yang paling dekat dengan Rasulullah, majlis yang paling nampak dengan Rasulullah. Siapa dia? Aksaruhum salatan, orang yang paling banyak bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka kita bersalawat dengan ucapan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, sudah. Bersalawat dengan lantunan lagu, sudah. Salawat bersama-sama, sudah. Salawat nanti malam bersendirian, saat bangun tahajud malam, ambil tasbih bersalawat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad.
Hari ini banyak orang pergi ke tanah suci Makkah, haji, umrah, lama memilih salawat. Salawat kayu tak jadi, salawat batu tak jadi, salawat permata tak jadi. 1 jam memilih salawat, lebih banyak memilih salawat, lebih lama memilih salawat daripada bersalawat. Membeli salawat 100 buah, semuanya untuk orang, 1 pun tak ada untuk dia. Ada 1 salawat, itu pun dia gantung di kaca kereta. Oleh sebab itu salawat ini untuk kita, salawat ini amalan kita. Orang yang tak bersalawat batal solatnya, orang yang tak bersalawat batal khutbah Jumat, orang yang tak bersalawat doa tak sampai kepada malaikat penjaga pintu langit. Itulah mengapa sebelum doa kita angkat tangan, pertama bersyukur kepada Allah, Allahumma alhamdulillah. Setelah alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Mana ada salawat dalam doa kunut subuh, sami Allahu liman hamidah, orang terus saja angkat tangan, dia baca Allahumma hdina fiman hadait, wa afina fiman afait, wa tawallana fiman tawallait. Mana ada salawat? Salawat pada kunut subuh tidak di awal, tapi dia tetap tutup di ujung. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Ada setengah orang bila kata saya sampaikan bahawa salawat di awal, tapi salawat juga boleh di ujung. Maka jangan kita ejek, jangan kita celah. Bila ada orang angkat tangan terus saja berdoa, la tada'lana dhanban illa ghafartah, wala hamman illa farajtah, wala dainan illa qadaitah, wala musafiran illa wasaltah. Bila dia berselawat, ternyata di ujung dia katakan wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Begitu berjumpa dengan siapa sahaja, kita ulurkan tangan. Ada orang mengucapkan dengan selawat di ujung lidahnya, di tepi bibirnya, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kenapa mereka berselawat saat bersalaman? Adakah Nabi menyuruh bila kamu berjumpa dengan orang berselawatlah kamu? Tak ada Nabi menyuruh. Tapi Nabi ada berkata dalam hadis lain, majlis itu disebut majlis antana jifah, majlis bangkai, majlis busuk, majlis berbau, majlis berulat, majlis yang tak ada kebaikan di dalamnya. Majlis 2 orang yang berjumpa, 2 orang yang duduk, 2 orang yang bersama, majlisnya majlis hampa tak bermakna. Bila majlis itu menjadi mulia manakala diisi dengan selawat. Itulah mengapa kita dengarkan kata alu-aluan, kita dengarkan kata sambutan diisi dengan selawat. Khutbah Jumat dengan selawat. Abdul Samad Al-Faqir mengawali dengan selawat, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Selepas salam, alhamdulillah, syukur kepada Allah. Selepas alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kalau ada orang tidak mengatakan wassalatu wassalamu ala rasulillah, mungkin dia ucapkan dalam ucapan yang lain, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Pertama, tanda mahabbah kepada Rasulullah, maka perbanyaklah salawat, salawat, salawat dan salam. Innallaha wa malaikatahu, Allah dan malaikat, yusalluna ala nabi, Allah berselawat, malaikat berselawat. Ya ayyuhalladzina amanu, hai orang beriman, sallu alaihi, berselawatlah kamu kepadanya. 3 berselawat, Allah berselawat, malaikat berselawat, orang beriman berselawat. Bagaimana Allah berselawat? Apakah mungkin Allah mengucapkan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad? Mungkinkah Allah berkata Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sedangkan dia Allah? Takkan Allah meminta kepada Allah? Maka ahli tafsir memberikan penjelasan, selawat Allah kepada Muhammad adalah ridhanya, selawat malaikat untuk Muhammad adalah doa. Malaikat berdoa kepada Allah supaya Allah mencurahkan rahmat kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selawat orang beriman kepada Muhammad dengan mengucapkan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ini yang pertama. Yang kedua, apa tanda mahabbah? Kata orang Melayu, tak kenal maka tak sayang, tak sayang maka tak cinta. Maka mari kita kenalkan Sayyidina wa Maulana Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada anak cucu, sahabat, jiran, kepada masyarakat kita dengan membaca buku-buku sejarah. Kitab sirah yang paling tua, Sirah Ibnu Ishaq, ditulis lagi Sirah Ibnu Hisham, ditulis lagi Sirah Ibnu Katsir, ditulis lagi di zaman modern ini oleh para ulama-ulama terbaik
menulis sejarah Nabi dari India berjudul Ar-Rahiq Al-Maktum, ditulis oleh seorang ulama bernama Syekh Safiur Rahman Al-Mubarak Furi. Bila kita ingin baca sirah Ibnu Ishaq, bacalah sirah Ibnu Hisham, baca yang modern, baik amat sekali, terbaik. Oleh sebab itu kita baca sejarah-sejarah ini, kita belikan kitab-kitab ini, khasnya lagi di bulan Maulidul Rasul, Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir. Tapi mengenang kelahiran Nabi Muhammad SAW tidak hanya pada bulan khas tertentu, sepanjang tahun Maulid, Maulid, Maulid. Maulid dengan Habib Ali Zainal Abidin hadir, Maulid dengan Ustaz Fulan datang, Maulid dengan Syekh Fulan datang. Apa guna majlis Maulid? Maulid itu membaca syair Al-Barzanji, Maulid membaca syair Ad-Dibai, Maulid membaca syair Simtud Durar, Maulid membaca syair Ad-Diyaul Lamik, Maulid membaca syair yang ditulis oleh para ulama, Maulid membaca syair Burdah yang ditulis oleh Imam Al-Busiri. Di dalam syair-syair Maulid itu tak lain tak bukan adalah mengenalkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Isi Maulid tak keluar daripada tiga. Yang pertama, membaca sejarah Nabi. Yang kedua, membaca selawat Nabi. Yang ketiga, mengenalkan anak cucu sahabat, zuriat keturunan kita, bahwa kecintaan hanyalah dengan mengenal dia. Dulu mereka mengenal kerana sama-sama berperang. Anas bin Malik mencium tapak tangan Nabi, atyabu min ri'il miski, aku cium tapak tangannya, lebih halus daripada sutera, lebih lembut daripada sutera, lebih harum daripada semerbak kesturi. Kita tak boleh mencium tapak tangan Nabi sebab jarak kita yang begitu jauh dengan dia. Datang pula Abdullah bin Salam, dia memandang dari balik-balik pokok kurma, dia lihat nurun nubuwah, cahaya Nabi. Maka dia pun datang menghadap Nabi SAW. Ya Muhammad, saksikanlah, melihat wajahmu aku tak melihat tanda-tanda dusta, maka aku berselawat, aku bersalam, dan saksikanlah. Abdullah bin Salam bersyahadat di hadapan Nabi, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Anas bin Malik mencium tapak tangannya, Adas mencium kepala dan kakinya. Bagaimana pula dengan Abdullah bin Salam memandang wajahnya? Kita memandang wajahnya tak boleh, mencium tangannya tak boleh, jangankan memandang wajahnya, memandang makamnya lama-lama pun dihalau polis di Masjid Nabawi. Haji, roh. Jarak kita, torik, haji, torik. Jangankan ingin bersalaman dengan dia, memegang dinding kuburnya pun kita begitu jauh dengan dia. Mengintip kelambu hijau yang menutup kuburnya pun kita tak boleh. Lalu apa yang membuat kita menghilangkan risau dalam hati ini? Tak lain tak bukan adalah dengan mengenang dia, dengan mengenal dia, dengan mengamalkan sunnah-sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bila tuan-puan memberikan buku medikal kepada anak-anak, baik. Memberikan buku ekonomik untuk anak-anak kita, tak salah. Memberikan buku sejarah tentang Islam di Nusantara, tentang sejarah Malaysia kepada anak cucu kita, baik, tak salah. Tapi ada kesalahan yang paling besar, kita tak meninggalkan kitab sejarah Nabi. Mari kita renung sejenak, mari kita pejam mata sekejap, kita pikirkan buku apa yang pernah kita belikan. Anak-anak yang suka pada gambar-gambar, belikanlah buku bergambar, sejarah tentang kelahirannya, sejarah tentang perjuangannya. Mereka sahabat Nabi, manakala mereka punya anak-anak mereka tabi'in tak berjumpa dengan Nabi, tak melihat Nabi, tak bersalaman dengan Nabi, mereka bawa anak-anak mereka ini. Di sinilah dulu ayah berperang dengan Nabi, di bukit ini dulu Nabi berdarah, di sini dulu Nabi sempat menekankan sikunya ke atas batu, di sini dulu Nabi pernah berdoa, di sini dulu Nabi pernah menyiramkan air, di sini dulu kaki Nabi pernah berdarah. Begitu mereka mengenalkan kepada anak-anak mereka. Mudah-mudahan diberikan Allah kita rezeki berlimpah, kita boleh pergi ke Makkah, melaksanakan umrah, mengenalkan tempat-tempat bersejarah. Wahai anak, wahai cucu, ini rumah dulu tempat kelahiran Nabi. Wahai anak, wahai menantu, di sini dulu Nabi pernah menggali, dapatlah tanah, lalu kemudian Nabi mewakafkannya fisabilillah. Itulah dia tanah ma baina baiti wa minbari. Inilah dulu pasar, tempat berbelanja, kerana kafir Quraisy, orang-orang Yahudi curang dalam berniaga. Lalu Nabi membuka suk Islami,
pasar Islam. Hari ini kita melihat ada tempat bernama pelantikan Nabi selepas meninggal dunia. Dilantiklah Abu Bakar Siddiq menjadi khalifah pengganti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tidak dibina hotel di atasnya, tetap menjadi taman yang indah. Kenapa begitu? Saqifah Bani Sa'idah, tempat bermusyawarah, parlimen pertama dalam sejarah Islam. Mengapa mereka tidak membina hotel di atasnya? Padahal tanah ini lebih mahal daripada tanah Las Vegas Amerika. Kenapa mereka tetap mengabadikannya? Supaya kita boleh bercerita dengan anak cucu kita mengenang sejarah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama, banyak-banyak selawat. Yang kedua, belikan buku, bawa anak cucu menantu mengenalkan mereka dengan Nabi. Ini Jabal Sur, tempat Nabi 3 malam, malam Jumat, malam Sabtu, malam Ahad bersembunyi di Jabal Sur. Ini Jabal Nur, tempat Nabi menerima wahyu 3 tahun, umur 38, umur 39, umur 40, turun malaikat, Iqra. Nabi menjawab, ma'ana biqari, aku tak boleh membaca. Iqra, ma'ana biqari, aku tak boleh membaca. Iqra, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, Iqra wa rabbukal akram, alladzi 'allama bil qalam, 'allamal insana ma lam ya'lam. Bawa anak cucu kita, naikkan ke atas, tunjukkan bagaimana Nabi dulu pada saat sunyi, sepi, tak ada makanan, susah, naik ke atas. Awak masa pergi umrah naik ke atas? Saya tak naik ke atas, Ustaz. Mengapa tak naik? Sebab naik ke atas itu adalah bid'ah, perbuatan yang tidak disuruh Nabi. Rupanya bukan bid'ah, dia tak telap naik ke atas, tak sanggup dia naik ke atas. Bila kita tak sanggup, bila kita tak mampu, jangan katakan bid'ah, katakan saja aku tak mampu untuk naik ke atas. Tapi ada orang yang naik ke atas, dia tunjukkan kepada jamaah, dia tunjukkan bagaimana susahnya Nabi, rasakan bagaimana nafas Nabi, bagaimana tapak kaki Nabi melangkah, bagaimana sakitnya kaki Nabi. Kita akan rasakan. Lam ya'rif malam yaluk, siapa yang tak pernah merasakannya, maka dia tak akan pernah dapat menceritakannya. Ustaz Somad pernah naik ke atas? Pernah. Mana bukti Ustaz naik ke atas? Ada videonya. Buka saja Ustaz Abdul Somad Official. Jangan lupa subscribe, like and share. Kita bukan setakat naik saja, tapi kita sedang menapaki langkah-langkah, tangga-tangga, merasakan bagaimana nafas dia tersengal, bagaimana letihnya dia. Padahal saat itu dia dalam keadaan amat sangat susah, tapi Allah subhanahu wa ta'ala memberikan kemudahan-kemudahan. Maka turunlah, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, Iqra wa rabbukal akram, alladzi 'allama bil qalam, 'allamal insana ma lam ya'lam. Dia ketakutan, dia menggigil, dia kedinginan. Datanglah seorang perempuan yang luar biasa, menyelimuti dia dengan kain. Saat itu apa kata Allah subhanahu wa ta'ala? Ya ayyuhal muzammil, wahai orang yang berselimut, qum, jaga, bangkit, qum, bangkit, fa'anzir, beri mereka peringatan. Siapa yang mesti diberi peringatan? Wa anzir ashiratakal aqrabin, berikan peringatan kepada orang-orang dekat dengan engkau, kepada saudara mara engkau, kepada pakcik-pakcik engkau, kepada makcik-makcik engkau, berikan mereka peringatan. Dia kumpulkan, hadir Abu Lahab di sana, hadir semua yang percaya. Lalu dia tegak berdiri di atas bukit Safa. Apa kata dia? Hai penduduk Makkah, kalau aku katakan di belakang bukit Safa ini ada bukit yang besar bernama Jabal Abi Qubais, paling besar di kota Makkah, 2 bukit, Jabal Abi Qubais, Jabal Qainuqa, Jabal Abi Qubais. Lalu kemudian Jabal Abi Qubais berhadapan dengan itu Jabal Qu'ayqi'an. Seandainya aku katakan di belakang Jabal Abi Qubais ada pasukan musuh yang akan menyerang kita, apakah kamu percaya? Apa kata mereka? Menjawab, sadaqnaka, kami percaya ya Muhammad, karena kau tak pernah berdusta. Dari kecil kami sudah menggelar engkau Al-Amin, orang yang paling amanah dan terpercaya. Kalau aku katakan kita akan mati dibunuh oleh musuh, percayakah kamu? Apa mereka menjawab? Kami percaya, sadaqnaka, kami percaya padamu ya Muhammad. Seandainya aku katakan bahwa aku adalah nabi karena aku sudah mendapat wahyu dari Allah, apakah kamu percaya? Saat itu mereka menjawab,
Apa kata Abu Lahab? Tabban laka ya Muhammad, celaka engkau hai Muhammad, alihadza jama'tana, rupanya hanya untuk ini saja kau kumpulkan kami. Membaca itu sadarlah kita bagaimana keadaan, bagaimana situasi dan kondisi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abdul Somad tak dapat bercerita tentang Nabi Muhammad dalam 60 menit, bercerita tentang 63 tahun. Siapa yang dapat boleh bercerita tentang 63 tahun dalam 60 menit? Kalau ada ustaz di Kuala Lumpur berkata, saya boleh bercerita tentang Nabi 63 tahun dalam 60 menit, bahasa Arabnya mustahil. Mustahil. Sehebat apapun dia tak dapat bercerita 60 tahun dalam 63 menit, dalam 60 menit, dalam susah. Tidak mungkin dapat bercerita 63 tahun dalam 60 menit. Oleh sebab itu, bila ada tazkirah, bila ada kajian sirah, hadir datang hari Isnin malam Selasa lepas maghrib hingga ke Isya, bacaan sirah Nabi datang, berijazah datang, bersilsilah bersanad datang, dengan para habaib dan alim ulama, tuan syekh, tuan guru datang. Itu semua adalah untuk membangkitkan mahabbah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa tanda mahabbah? Banyak berselawat. Apa tanda mahabbah? Baca sejarah dan ikuti sejarah, datang ke tempat-tempat bersejarah. 3. Apa tanda mahabbah? Ikuti sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang malam ini pakai baju-baju putih, mereka adalah orang yang ikut sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang malam ini memakai sorban-sorban, muda belia pakai sorban, ini adalah mengikut sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang malam ini memakai jubah, memakai sorban, memakai pakaian putih, ini adalah sunnah. Nabi berkata, alaikum bisunnati, ikutilah sunnahku. Yang berjanggut mengikuti sunnah, yang tak berjanggut tak apa-apa. Sebab sunnah ini tidak semuanya wajib. Sebab bila kita katakan semua sunnah wajib, lawan daripada wajib adalah haram. Lawan daripada wajib adalah haram. Bila kita katakan bersorban wajib, maka tak bersorban haram. Takkan Abdul Somad haram? Pakai jubah wajib, berarti yang pakai seluar, yang pakai baju batik berarti haram. Inilah kita mesti tahu hukumnya. Ada sunnah itu yang wajib, ada sunnah itu yang sunnat, ada yang sunnah itu sunnat muakkad. Ini ada hukum hakamnya. Bahkan ada perbuatan Nabi itu yang tak boleh kita ikut. Nabi SAW manakala dia meninggal dunia, dikuburkan di kamar dia, kata sahabat muhajirin, bawa jenazahnya ke kota Makkah, sebab dia lahir di Makkah. Kata sahabat Ansar, jenazahnya dimakamkan di Baqi, sebab semua yang meninggal di Madinah dimakamkan di Baqi. Ikhtilaf antara Nabi dan sahabat, ikhtilaf antara sahabat-sahabat Nabi, muhajirin dan Ansar. Datang Abu Bakar Siddiq, aku pernah mendengar Nabi bersabda, nahnu ma'asyirul anbiya, kami para nabi-nabi, nudfanu min haitsu namutu, di mana kami mati disitulah kami dikuburkan. Atau kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka digalilah kubur. Nabi meninggal, di tempat Nabi meninggal itu digali tanah dan dikuburkan dia di sana. Ini perbuatan Nabi, ini sunnah Nabi, ini pesan Nabi, ini sunnah. Tapi tak boleh kita laksanakan. Abdul Somad meninggal dunia, dia tulis pesan, di mana aku mati, kuburkanlah aku di situ. Kebetulan dia sedang tausiah, Allahu Akbar, mati, takkan dikuburkan di sini. Oleh sebab itu tidak semua perbuatan Nabi itu kita ikut. Ada perbuatan Nabi itu yang wajib, ada perbuatan Nabi itu yang sunnah, ada perbuatan Nabi itu yang sunnah muakkad, bahkan ada perbuatan Nabi itu yang tidak boleh kita laksanakan. Mana contohnya? Fankihu ma tabalakum minan nisa, nikahilah perempuan yang baik-baik, masna 2, wasulasa 3, waruba 4. Fa in khiftum alla ta'dilu, kalau kamu tak mampu, fawahidah, 1 sahaja. Sedangkan Nabi SAW, satu riwayat menyebut 9, satu riwayat menyebut 11,
maka ini bukan perbuatan yang boleh diikut. Ini adalah khususiyah untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dari mana kita tahu ini? Kalau bukan mengkaji fiqh. Sebab di fiqh itulah akan disebutkan ini wajib, ini sunat, ini sunat wakat, ini fardu ain, ini fardu kifayah. Lagi-lagi dengan mengkaji ilmu-ilmu Islam dengan para habib dan para syekh tuan guru, para ulama, itulah yang akan membuat kita makin cinta dan menjaga keharmonian sesama kita. Khasnya lagi di Kuala Lumpur, lebih besarnya lagi di Semenanjung Melayu, lebih besarnya lagi di Nusantara. Semua kita yang cinta kepada Nabi SAW, semuanya berdasarkan cinta. Tapi cinta yang buta boleh membuat orang menjadi konflik, boleh menjadi konflik, boleh menjadi pertikaian. Yang boleh menghilangkan pertikaian ini adalah ilmu, belajar. Ta'allamu fa innal mar'a la yuladu aliman. Belajarlah, karena tidak ada orang yang lahir dalam keadaan berilmu. Kita lahir tidak berilmu. Jangankan ilmu tentang sunnah, ilmu tentang nama kita pun tak ada siapa yang lahir bernama. Abdul Somad lahir tak tahu namanya. Nama saya pun dikasih tahu, diberi tahu oleh orang lain. Akhrajakum min butuni ummahatikum. Allah yang mengeluarkan kamu dari perut ibu kamu. La ta'lamuna syai'a. Kamu tak tahu apa-apa. Apa tanda cinta kepada Nabi? Banyak berselawat kepada Nabi. Apa tanda cinta kepada Nabi? Baca sejarah Nabi. Apa cinta kepada Nabi? Jaga sunnah-sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang keempat, la tanaza'u, jangan berkelahi, jangan ikhtilaf. Kenapa? Fatafshalu, kalau kamu berkelahi kamu pasti akan gagal. Wa tadhhabu rihukum, dan kamu akan kehilangan semangat. Kedua-duanya sama-sama cinta kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang satu pergi musafir perjalanan, sama-sama cinta kepada Nabi, sama-sama musafir dalam satu perjalanan. Masuk waktu sholat, air tidak ada. Dalam Islam diajarkan bila air tidak ada mereka bertayamum. Bertayamumlah mereka berdua dan mereka pun sholat. Selepas sholat mereka berjalan, teruskan perjalanan. Waktu sholat masih ada, waktu belum lagi habis. Tiba-tiba mereka melihat kolam, ada air di dalamnya. Ketika mereka melihat ada air, satu sahabat ini berwudu, dia ambil air wudu dan dia ulang sembahyangnya. Sedangkan satu sahabat lagi tidak berwudu dan dia tidak ulang sembahyangnya, dia tidak ulang sholatnya, karena dia sudah sholat. Dua sahabat sama-sama pencinta Nabi, sama-sama murid Nabi, sama-sama belajar kepada Nabi, tapi mereka ikhtilaf. Apakah sebab ikhtilaf ini mereka saling mengkafirkan, saling menyalahkan, saling membid'ahkan, saling memfasikkan? Apakah sahabat yang mengulang wudunya, mengulang sembayangnya, dia berkata kepada sahabat yang tak berwudu, hei kafir, hei fasik, aku ulang balik wuduku karena ada air? Tapi mereka menjaga perbezaan mereka. Mereka menganggap ini adalah masalah ijtihad. Sama-sama cinta pada Nabi. Selepas dia salat, selepas dia berwudu, dia pun sembahyang, dia pun salat, dan mereka sama-sama berjalan, sama-sama musafir, tanpa ikhtilaf dan berkelahi. Selepas itu mereka balik ke kota Al-Madinah Al-Munawwarah. Mereka bercerita tentang pengalaman mereka kepada Nabi. Ya Rasulullah, ya, kami berdua adalah orang yang mencintaimu ya Rasulullah. Ya, kami dua adalah orang yang cinta kepada ajaranmu ya Rasulullah. Ya, tapi dalam perjalanan itu kami ikhtilaf ya Rasulullah. Kami salat tiada air, kami bertayamum, tapi sampai kami melihat ada kolam air. Sahabat saya ini berwudu dan mengulangi sembahyangnya, sedangkan saya tidak berwudu dan saya tak ulangi sembahyang saya. Apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada yang tidak mengulangi wudunya, yang hanya setakat bertayamum saja? Kata Nabi, laqad asabata sunnah, perbuatanmu sudah sesuai dengan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa kata Nabi kepada sahabat yang mengulangi salatnya dan dia berwudu, salat dua kali, sekali dengan tayamum, sekali dengan wudu? Apa kata Nabi? Laka ajrani, kau dapat dua pahala. Satu pahala salat dengan tayamum, satu pahala salat dengan wudu. Kedua-duanya sesuai dengan sunnah Rasulullah. Apa yang membuat mereka tidak berkelahi? Apa yang membuat mereka tidak berkonflik? Karena cinta kepada Nabi. Kalau tak tahu, bertanya kepada yang tahu.
Sekarang bila kita ikhtilaf, apa yang sedang kita ikut? Kita ikut kepala. Kata orang Melayu, rambut sama hitam, isinya macam-macam. Oleh sebab itu maka kembali lagi kita belajar. Mungkin ikhtilaf kita ini hanyalah ikhtilaf furu', bukan pada usul, bukan pada kaedah yang benar, tapi pada ikhtilaf masalah khilafiyah seputar mazhab Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hambali. Semuanya masih lagi dalam ahlus sunnah wal jamaah. Tapi kalau sudah ikhtilafnya pada perkara-perkara yang keluar daripada syariat Islam, maka kita tak lagi dapat berkata kita jaga perbezaan. Ustaz Abu Samad, ya, kawan saya ini tak sembahyang, sama sekali tak nak menyembah Allah. Tak apa-apa, selama masih ahlus sunnah wal jamaah. Oh, ini sudah keluar daripada usul. Kerana Nabi berkata, man taraka salata muta'ammidan, siapa yang meninggalkan sembahyang secara sengaja, faqad kafara jihara, maka kafirlah dia secara nyata. Bagaimana dengan orang yang berbeza agama dengan kita? Apakah di Madinah itu hanya Islam saja? Di Madinah ada Yahudi Bani Nadir, ada Yahudi Bani Quraizah, ada Yahudi Bani Qainuqa, ada Yahudi Khaybar. Apa kata Nabi SAW? Penduduk Madinah ummatun wahidah, adalah umat yang satu. Orang Madinah, orang Islam, orang Yahudi sama-sama menjaga Madinah. Bila datang pasukan musyrik dari Makkah, maka semua orang Madinah menjaga persatuan kota Al-Madinah. Maka dikenallah dengan Muahadatul Madinah, piagam kota Madinah, 11 perjanjian Madinah. Sesama orang Madinah menjaga persatuan dan kesatuan walaupun berbeza agama. Bahkan datang orang Kristian dari Najran, dari Yaman, menjumpai Nabi Muhammad SAW. Apa yang dilakukan Nabi? Nabi persilakan mereka datang ke Masjid Nabawi, dan Nabi SAW menjelaskan tentang status Isa alaihissalam. Dia adalah anak manusia. Maka Al-Quran berkata Isa bin Maryam. Maka jawaban-jawaban Nabi terhadap pertanyaan Kristian Najran itu, itulah yang menjadi asbabun nuzul turunnya surat Ali Imran. Imran punya istri bernama Hannah, Hannah punya anak bernama Maryam, Maryam punya anak bernama Isa. Keluarga bahasa Arabnya Ali Muhammad, keluarga Muhammad. Ali Ibrahim, keluarga Ibrahim. Saya diingatkan ada soalan. Biasanya di tempat lain kalau saya tazkirah ada kertas masuk, ada orang bagi tahu, Ustaz 5 minit lagi habis. Tapi saya dibagi tahu akan menjawab soalan-soalan. Apa tanda cinta kepada Nabi? Cinta kepada Nabi banyak berselawat. Cinta kepada Nabi baca sejarah Nabi. Cinta kepada Nabi dengan menjalankan sunnah-sunnah Nabi. Cinta kepada Nabi, jangan berikhtilaf pada perkara-perkara yang khilafiyah. Nata'awan fi mattafaqna, mari kita berlapang dada menerima perbezaan. Wa nata'adzar fi makhtalafna, mari kita bersama dalam perkara-perkara yang menyokong agama. Mari berlapang dada menerima perbezaan. Last sekali, yang kelima, apa tanda cinta kita kepada Nabi SAW? Allahumma ja'alna minal muta'abbina bijalalik. Ada orang-orang yang nanti dicari Allah di padang mahsyar. Apa kata Allah? Ainal muta'abbuna bijalali. Mana dulu orang yang di dunia berkasih sayang kerana aku. Berkasih sayang bukan kerana dia satu suku, berkasih sayang bukan kerana satu negara, berkasih sayang kerana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasanya malam inilah saya merasakan itu. Malam ini saya mungkin ada yang tidak satu suku dengan saya, banyak yang tidak satu negara dengan saya. Saya sebagai tetamu, tapi malam ini saya dimuliakan sebab saya dianggap sebagai saudara yang sama-sama umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kelak kita nanti di padang mahsyar akan dicari. Biasanya kita selama ini mencari orang yang penting, orang yang ada jawatan, orang yang berilmu, tapi nanti kita dicari Allah. Apa kata Allah? Ainal mutahabbuna bijalali. Mana orang yang dulu berkasih sayang kerana aku. Untuk apa kita dicari Allah? Azulluhum tahta zilli. Aku mau beri mereka naungan. Aku hendak bagi mereka atap singgasana aras kasih sayang Allah. Yauma la zilla illa zulli. Hari itu tak ada naungan kecuali naungan aku. Insya Allah, janji Allah, janji Rasulullah,
Kalau kita berkasih sayang karena Allah dan Rasulullah, semua kita ini nanti akan mendapatkan naungan singgasana aras di padang mahsyar insyaallah. Amin ya rabbal alamin. La takhtalifu fakhtalafat qulubukum. Jangan sampai ikhtilaf, karena sudah ikhtilaf hati kita pun akan menjadi ikhtilaf. Mutahabbina bi jalalillah, berkasih sayang karena kasih sayang karena kemuliaan Allah Subhanahu wa taala. Itulah tazkirah 60 menit. Saya awali dari pukul 9.30 dan sekarang sudah pukul 10.30. 60 menit kita bersama, khalidina fiha abada, dalam surga. Amin ya rabbal alamin. Soalan ini nampaknya lebih lama pula dari tazkirah lagi.